What's up? I'm Ayla. Sawasdee ka, Chan Ayla ka. Hi, I'm Beth Ann. Sawasdee ka, Chan Beth Ann ka. And this is Let's Talk BL, a Boys Love podcast. Yindi Ton Rapsu, Let's Talk BL CDY podcast. And of course, as you can see, we have Kat back with us today. Super excited. Hi, Kat. Hi, sawasdee ka. Yes, thank you for being here as always. And again, we are back on our You're My Sky agenda. Always. Junmai Kutongpa. Junmai Kutongpa. Yes. Always. We are here with the only character on the show that was perfect. She never did anything wrong to anyone. And an actress that we also think is perfect. Facts. We are big fans. Please welcome Apple. Hello, I'm Apple. Yay. Wow, We're so excited to have you here. me too. I just saw your shirt. Oh, yeah. Team Pan. We are Right? Team Pan. Yes. Wow. Yes. Doman v. Who? Yes. We don't know them. We have a lot to say. But we'll We get have a there. lot to say. Yeah, ขอบคุณค่ะ Okay, so as is tradition here on Let's Talk BL, we're going to get started with a little game called Lost in Translation. As English-speaking fans, we all know it's really hard to find information about our favorite Thai actors online, especially if you can't read or write in Thai. We can speak a little bit Thai. We're studying Thai. Chan Rian Pasa Chai. Neat noi. Wow. We're working on it. We're trying. เก่งมาก We're ค่ะ trying. But that being said, in the meantime, while we're learning, we have scoured the internet for information because when you love someone, you want to learn more about them. And that means we rely on fan translations, on Google Translate, pretty much anything we can get our hands on. We basically run Google Translate now. Yes. But we know that translations are not always the most reliable. Sometimes it's just not quite right. So this time, we're going to go straight to the source. We're going to find out what's true and what has been lost in translation. So what we want to know is, do you want to play a fun game with us? Wani Malin game Sanuk Sanuk kan mai ka? ได้ค่ะ sure Let's do it. Amazing. Okay, we're going to get started with your full name, your full Thai name, because again, when we go to the internet, we can't just type in Apple. No. Doesn't Well, quite you work. can, but we don't get Yeah. you. Yes. Okay, we have your full Thai name. Chu Thai Ke Apple Lapisara in Tarasat. yes correct yeah There we Amazing. Okay, Yeah. next we have your birthday, September 1st, 1994. Wan Kid Ke Nong Ganya Yon Song Pan Ha Roy Sam Sib Jet. true yeah Amazing. Very close to my birthday, only a couple days after. Yes. Very fun. Okay, next we have your height, 171.5 centimeters, 5'7" if you're in the States. Kwam Sun Ku Roy Jed Sip Nung. What is 0.5 in Thai? จุดห้า Did ha. but you can talk in 171.5 171 111 ช่วยหน่อยค่ะ Yeah, when it ends with one, we say it instead of noon. Oh, right. Right. We know that. Yeah. Nope. No one tell William. Listen, I asked Ayla, who's an expert in Thai I am pretty good at the I was numbers. like, please look over my numbers. No, I did not. I didn't look over your numbers. Okay, this is where we're going to switch to some English. All English. We now. have your bio, again, pulled from the internet. We have Lapisara Intarasat, nicknamed Apple, is a singer and actress from Kampeng Phet Province, Thailand. True or false? True Nice. Is that how you pronounce the province? กำแพงเพชร Kampeng Phet. กำแพงเพชร yes She has an It's- older brother. Oh, it sorry. mean a diamond wall Oh. ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะใช่ โอเค ถูก So Where- Kampang is wall and pet is diamond.
yeah Oh. เขาบอกว่าคนที่กำแพงเพชรเนี่ยเป็นคนที่เป็นเมืองของคนแกร่งค่ะเป็นคนที่แบบมีความแกร่งแข็งแรง Oh, so she's saying that people in Gampang Phet are people that are strong. Very cool. Where in Thailand is it? Is it north, south? ภาคไหนคะคุณคะ อยู่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนค่ะอยู่กึ่ง So it's sort of lower northern region and upper central. So sort of in the middle. Gotcha. Mhm. Very cool. Okay, next. She has an older brother. True or false? two Nice. yeah only one older brother Okay. And then she is studying at the Faculty of Fine and Applied Arts, major in acting and directing from Sina Karinriwot University. true Yay. Wait, help Yeah. us pronounce the university name. This is the hardest. Truly. ศรีนครินทร์วิโรจน์ University Karin Wirot. Yeah. yeah We have been having to say this name since the beginning of this season when we talked to Omen and Non because they both Yes. go there. And we had never seen that university name before. That was It was intimidating. very stressful. Yes. Sina Karin Yes. Wirot. many teenager actor and actress study here Interesting. Very cool. Yeah, I went there. Yes. Not to be that person. Yes, but... yes. near GMM Grammy building Oh. yeah That's you why. can walk you can work finish and you walk to learn That's convenient. Yeah. yeah That makes so much sense now. Yeah. But you already graduated, correct? yes for 3 or 4 years ago Very cool. And then Apple would like to be a producer or a director. True or false? true yeah director yeah Very cool. Okay. And when she was 16, she moved to Bangkok to take part in a reality TV show, The Star Season 7. true Awesome. All true. All true. This next part's going to be fun. So fun. So normally in this next part, what we do is we read off your filmography. So we'll read off everything, every single series that an artist has been in. Yeah. You have been in so much, more than any other guest we've ever had on the show. It's impressive. So Really? we were like, should we just list the BLs maybe? And then we were like, no, because you're in so much good stuff. Because even non-BLs have our favorite BL actors. So we want to tell the people all the things that you've been in. So this is going to be like rapid fire even for us. Yes. We're going to do our best to go through everything you've been in. It's going to scroll across the bottom. And let's hope we just don't miss anything. Yes. Okay. พี่แคทช่วยหน่อยค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวเขาจะอ่านชื่อละครหรือว่าทุกเรื่องที่เคยเล่นมา โอเคเข้าใจถูกแล้วโอเค She's like, wait, did I hear that right? So for everybody watching, it's going to be scrolling on the bottom. We'll just keep scrolling while we try and do this. Okay. You're starting. Okay. Starting with Pentor. Dokso Manya Risaya. Sud Sa Pan. Le Nang Fa. Castle of Stars. Juruk Viva Luang. Ugly Duckling series Don't. City of Light, the OC Thailand. Songkrim Nang Narm 2. Song, if you will. Ha in One, Pao Silver Nano. Bang Rock Soy 9-1. yeah Cow Nung. Khao Nung. The 9/1 Cow Cup. Nice. The Extra. You Prince, the extroverted humanist. Shock. You Prince, the single lawyer. Shock 2. Club Friday, Celeb Stories, Happiness. Love Songs, Love Series O. Ray Sineha. Club Friday, the series Kwam Lub. Dark Blue Kiss. DBK. DBK. YYY. Who Are You?
Girl Next Room, Richie Rich. I'm Team Me Too. Theta Satan. Payu Sai. Golden Blood. And You're My Sky. Jude My Kutong Fa. บางเรื่องเวลาเขาพูดอะค่ะเหมือนเขาตอบคำถามกันเองเลยตลกดี Oh, ชื่อเรื่องใช่ไหม Hi, she said when you guys were taking turns, it was like you guys were asking each other questions and responding to, like you were having a conversation with one another. Like, who are you? Girl next room. Yeah. That is really funny. So how did we miss anything? I mean, it was a lot. Yeah. ครบไหมคะอ่านครบทุกเรื่องไหมคะ ถือว่าครบถ้านับจากเรื่อง You Are My Sky ค่ะจริงๆมีหลังจากนั้นอีกด้วยค่ะ Oh, okay. So she said it's a complete list up until You're My Sky because after that she has others too. Yeah. Okay, amazing. Okay, so last but not least, the last part of Lost in Translation is we do have some fun facts that we learned from the internet just in getting to know you, and we're going to find out if they're true or false. So first up, and this is a fun one because of course it ties into You're My Sky. You love to roller skate and you like in real life, and you actually have a roller skate / fashion shop called Buttercup Shop. Is this true? True So cool. That's so cool. You roller skate in real life, like before the show. Before for 1 year. Oh. Yeah. So did they add the roller skating because of you, like for Pan? Did you tell them to add that? เขาเขียนการ roller skate ในบทของแพนสำหรับน้องโดยเฉพาะเลยหรือเปล่าคะหรือว่าเขาเขียนบทก่อนแล้วค่อยให้น้องแอปเปิลมาเล่นเขียนพอแอปเลยค่ะ Oh yeah, they wrote it in for her. That's amazing. Cool. Because she's wearing some of her roller skates that we saw in her YouTube. On your YouTube, yeah. Yeah, there's me roller skating and they write the script for me. That's so cool. And the roller skating scenes are like, they're so cute. That was a good scene. It's so good. Thank you. Yeah. Okay, that's fun. Wait, how did you get into roller skates? Okay. What about roller skates? ทำไมถึงได้สนใจการเล่น roller skate คะมาเริ่มยังไงคือมันเริ่มมาจากโควิดค่ะที่ไม่สามารถไปไหนได้แอปก็เลยดูหน้าจออินเทอร์เน็ตแล้วก็เห็นคนเล่นโรลเลอร์สเกตแล้วก็สวยดีก็เลยสั่งมาค่ะ Oh, okay. So she said because of the COVID, of course, and then she saw people roller skating online and she thought it was really cool. The skates look really nice, so she ordered it. And that's where it started. แล้วก็หลังจากนั้นพอสั่งมาคนเห็นเราเล่นแล้วก็คนก็ถามซื้อจากเราเยอะค่ะก็เลยเปิดเป็นร้านขายโรลเลอร์สเกตเองเลย Oh, okay. So after she started playing, then people started asking her where she got her skates, and that's how she started selling them by herself. Yeah, that's great. Yeah, that's so smart. That's resourceful. Yeah. Very cool. So you're also a director, and you've directed music videos for Wonder Frame, and also for some BL favorites like Z and Net and James and Tommy, all BL favorites. We know them, we love them, have been in your music videos. And we think that we heard that you directed a play for your university thesis. Is that true? True. Wow. That's amazing. That's a lot. แล้วก็เดี๋ยวจะมีกำลังกำกับมิวสิกวิดีโอของเพื่อนอีกคนหนึ่งตอนนี้เขาถ้าออกอากาศก็น่าจะได้เห็นแล้วค่ะเป็นของเพื่อนชื่อซิลวี่ So she's โทษทีค่ะแล้วก็เป็นเหมือนเป็น girl love ค่ะเป็นแบบหญิงรักหญิง Oh, so she's directing another music video for another one of her friends. So it's not out yet, but I think by the time we release this podcast, the music video will be out. เพื่อนชื่ออะไรนะคะ Sylvie. Sylvie And she's from another girl love
series. Cool. Fun. And it's a English song. Yeah. Oh, Yeah. That's awesome. I'm excited. So if it's out when this episode comes out, we'll link it in the description. Okay. Yeah. Sure. Okay, and last but not least, this is an easy one. Hopefully, your favorite color is orange. Is that true? True. Okay. I will show you. I love it. So, how do we say orange in Thai? ส้ม Som. Oh, Orange, like orange, the fruit. like the fruit. Yeah, like the fruit. Fruit. Mhm. Yeah, The color and the fruit. fruit are the same. Oh, Yeah. That's easy. just like in Som. English. Okay, Cute. amazing. You did it. That was lost in translation. You survived. You survived. We got to know a Yeah, little so bit. Yeah. We got to know a little bit more about you. So now we have some questions. We have. Oh, do we have questions? And we tried to control ourselves. A disclaimer. Although, actually, if you're listening to Let's Talk BL, you know how we feel about You're My Sky, and what I'll tell you is, we contained ourselves. Yes. We devoted our podcast to You're My Sky for the past 2 months. We still devote our It's podcast to You're true. My Sky. I don't know what to tell you. We've had Oh, really? It came as a surprise. We've had almost the entire cast. We've had Junior and Bonds, the production team on the show. They've been on the podcast. Yes. Mm. And of course, we had to have Pan. We on the had to show. have Pan. Okay. So let's get started. Of course, we love You're My Sky. How did you get involved with the project, and what led you to getting the role of Pan? So I can translate in Thai real quick. คุณเอล่ากับคุณเบธแอนเป็นแฟนของ You're My Sky มากแฟนคลับ ชอบซีรีส์นี้มากชอบซีรีส์มากค่ะแล้วเขาก็อยากทราบว่าน้องแอปเปิลได้มาเกี่ยวข้องกับซีรีส์นี้ได้ยังไงแล้วได้บทของแพนได้ยังไงคะ คือตอนแรกค่ะพี่ทองที่เป็นหนึ่งในผู้จัดของเรื่องนี้ค่ะเขาติดต่อมาทางคุณแม่ค่ะแล้วก็เขาก็ส่งบทให้แอปดูแล้วก็ให้ลองอ่านก่อนตอนแรกคือเหมือนบทยังไม่เสร็จดีค่ะแล้วก็แอปก็เหมือนยังไม่ได้ให้คำตอบเขาอย่างรวดเร็วเลยอย่างเงี้ยก็เหมือนเขาอยากให้แอปเล่นมากๆแบบร้อนใจมากเขาก็พยายามแบบโทรแบบขอให้แบบเล่นบทนี้หน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็พยายามเล่าให้ฟังว่าเป็นผลงานชิ้นแรกของเขาด้วยเป็นการเป็นผู้จัดครั้งแรกเขาลงเงินลงทุนลงแรงทุกอย่างแบบเต็มที่เขาจะทำมันให้ดีที่สุดแบบว่าอยากให้แอปมาเล่นในเรื่องนี้ด้วยถึงแม้มันจะเป็นบทที่ไม่ใช่แบบบทนางเอกเลยแต่ว่ามันดีแน่นอนแล้วบทนี้มันแบบว่าช่วยเรื่องนี้ให้มันสมบูรณ์แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาติดต่อน้องแอปมาคือโดยเฉพาะน้องแอปเลยใช่ไหมคะน้องแอปไม่ต้องไปออดิชั่นอะไรแบบนี้เลยใช่ค่ะใช่เขาติดต่อมาทางคุณแม่เลยค่ะค่ะ so she said พี่ทอง who is เขาเป็น producer ป่ะคะหรือว่าเป็นเขาเป็นหนึ่งในหุ้นส่วนของเรื่องนี้ค่ะที่ทำแบบลงทุนเรื่องนี้เลยค่ะso Pitong, one of the investors, one of the makers of You're My Sky, he directly reached out to Apple through her mom, and he shared this script with her, the script of Pan. He really, so at first it wasn't a finished script, so she wasn't sure, but he really wanted her to play the role. And so, he said they would do it the best they could. They would, make this ออกมาให้ดีที่สุดใช่ไหมคะ so they would make this come out the best that they could. And so they were able to convince her to take on this role, and it wasn't an audition or anything. It was, they knew that they wanted her for this role. They were smart. Yeah. So smart. Thank you. There were so many moments that we were like, Apple is incredible. Apple is amazing. This is the best acting I've ever seen. This is the best acting ever. Yes. We'll talk about it, but there are so many scenes where you just watch Pan and you know what she's feeling. Yes.
And she's not really doing much. This isn't in the question, so Kat, you'll probably have to translate this. There's a scene where she meets Dome like in a park, and they're taking selfies. And it's very clear she thinks Dome is gonna kiss her, and then he doesn't. And you see, like, the look on your face. You feel how she's feeling, and it breaks your heart for We her. like yelled at the screen. We were like, "Oh my gosh!" I mean, how dare he? Yeah, how dare คือน้องสื่อความรู้สึกทาง อารมณ์ ทางอารมณ์ ค่ะ ใช่คือสื่อความรู้สึกได้ดีมากค่ะคือเขา อ๋อ รู้สึกไปกับน้องแอปเปิลเลยค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ ค่ะ ตอนที่ถ่ายซีนนั้นนะคะมันเช้ามากด้วย แล้วก็สวนสาธารณะเนี้ยก็คือเขาไม่ได้ปิดอะค่ะก็มีคนมาออกกำลังกายเดินเล่น มันก็จะมีอุปสรรคระหว่างถ่ายด้วย ถ่ายนานไหมคะหรือว่าถ่ายแป๊บเดียวได้ ไม่นานค่ะประมาณไม่เกิน3 เทคค่ะ อ๋อเก่งค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ So she said at the park, it was like very early morning and they didn't close it off. So as they were filming, there were people walking around in the public park. So I asked her, did it take a long time for her to film those scenes? And she said, no, it was about 3 takes. So not too long. Wow. Yeah. Bro. But so speaking of scenes, there's a specific scene with Pan and Wee sitting at the table, and Pan is talking to Wee about kind of the way that Dome has treated her, the way he broke up with her. I mean, and she's having a hard time. I mean, she's really upset. And it's a really powerful scene. I mean, we watched it. I cried. Like, she made me cry, and I was so mad. Like, I was mad for her. Yeah, you like feel that you emotion. feel her. Like, you felt how, Yeah. like, when you watch it, you felt how she felt. And Dome is a villain. Yeah. I'm not sorry, Chris. I'm not sorry. But it's an amazing scene. But also, we heard that was the first time you had actually acted in the same scene with Portia, who plays Wee, your brother. What was that like to have such a heavy scene, and that's the first time you guys are acting together? เป็นครั้งแรกที่เข้าฉากด้วยกันใช่ไหมคะแต่ว่าเป็นฉากที่แบบว่าโอ้โหอารมณ์เยอะมากต้องเศร้าต้องแสดงเยอะมากรู้สึกยังไงบ้างคะ ก็จะเข้าใจว่าตอนแรกที่จะเข้าซีนเนี้ยกับน้องคืออ่านบทก็รู้แล้วว่ามันแบบยากมากแล้วก็ความสัมพันธ์ของพี่น้องเนี่ยมันต้องแบบว่าแน่นหนามากๆถึงจะแสดงบทนี้ได้แต่เราเพิ่งเจอกันครั้งแรกค่ะตอนก่อนจะถ่ายซีนเนี้ยแอปก็เลยมีเวลาช่วงทานข้าวเที่ยงค่ะแอปก็เลยชวนน้องคุยเยอะๆแล้วก็ถ่ายรูปน้องไปให้แม่ดูว่าคนเนี้ยมาเป็นน้องชายแอปนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบชวนน้องคุยให้ได้มากที่สุดก่อนที่จะเข้าซีนนั้นค่ะจะได้รู้ว่าน้องจะได้สบายใจที่เล่นกับเราแล้วก็เราก็จะได้สนิทกับน้องด้วยค่ะโอ้โหแต่ก็เก่งนะคะคือทำความรู้จักกันแค่ช่วงกินข้าวก่อนเข้าซีนแป๊บเดียวก็ยังทำได้ ขอบคุณค่ะ So she said yeah it was the first time that she was in the scene with Portia and what she did was they had lunch together before they started the scene and she tried to get to know him as much as possible because she knew that they were siblings so the bond had to be really tight. So she got to know him. She took his picture, shared it with her mom. And I think that helped. She wanted him to feel comfortable with her too. So that just getting to know each other before the scene helped. Did it work? Did he feel comfortable? ก็น้องก็ดูแบบว่าcomfortable มากขึ้นนะคะแล้วก็ซีนเนี้ยโชคดีมากที่พี่จูเนียร์ค่ะเขาให้แอปได้ทดลองในหลายๆเวย์ก็คือทั้งให้ร้องไห้แบบฟูมฟายร้องไห้แบบซึมร้องไห้แบบหลายๆอย่างแล้วเขาก็เลือกเอาที่ดีที่สุดมาออกค่ะก็เลยเป็นอันนี้ค่ะ Oh, so she said it did seem like Portia got more comfortable after that. And the great thing about this scene was P. Jr. allowed her to try out different ways. Like she would, cry uncontrollably or maybe like cry softly. So just
should they try different things, showing emotions in different ways, and they picked the best scene out of those. Oh, That's so cool. yeah, that scene was a lot. lot. It was- yeah. We watched that scene over so many times. Yeah. You just feel it. And again, how dare he? Yeah. That couple gets so little screen time, but truly we have had endless discussions about Jomvi and Pan. Yeah. อ๋อแล้วก็ซีนเนี้ยค่ะคือความรู้สึกบางคนอาจจะแบบคิดว่าแพนอาจจะโกรธแค้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าแฟนของเราเลิกกับเราแล้วก็เราก็ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรแต่ในใจลึกๆมันเป็นความรู้สึกอึดอัดด้วยค่ะเพราะว่าเราไม่เข้าใจจริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น So she said, in this scene, some people might think that that Pan is feeling angry or vengeful that her boyfriend broke up with her, but really she's feeling more, uncomfortable and confused because she really didn't understand why her boyfriend broke up with her. Yeah, that's what I got when I watched it. And I think that's why, I cried for her. I was so sad for her because as viewers, we know why, but she didn't know why. And she was just, no one would tell her the truth. And Pan was such a reasonable character that if someone had just explained to her, she might have been upset, but she would have been fine. Yeah. But no one would tell her the truth. And it makes you so sad. Because we see her conversation with I. We see her conversation with I and how she is, very solid, very grounded. But no one will talk to her. So I got that. Yes. Okay. There's so more. When the teams traveled to Rayon and Pan asks Dome's help with Wee, what do you think her motivation was? Because it must have been awkward. Yeah. So why? She's going to her ex-boyfriend to get help with her brother, who she has no clue what's going on. She just knows her brother's going through something. So yeah, what did you think of that situation? ฉากที่ไประยองใช่ไหมคะฉากที่ไประยองและแพนอยากให้โดมช่วยกับวีหน่อยแพนน้องแอปเปิลคิดว่าแพนทำอย่างนั้นทำไมคะแล้วคิดยังไงกับสิ่งนั้นคือที่แอปตีความมาค่ะแพนคบกับโดมเนี่ยยังคบกันไม่ค่อยนานเท่าไหร่แต่ความเป็นพี่เป็นน้องของแพนกับวีมันยาวนานมากๆอาจจะเป็น20ปีอายุของเขาอะค่ะแล้วก็การที่เราอยู่กับน้องตลอดแล้วเห็นน้องเศร้าเสียใจอะคนเป็นพี่สุดท้ายมันก็ทนไม่ได้ที่น้องจะเกิดความรู้สึกแบบนี้ค่ะก็เลยเรื่องของโดมก็คือเลิกกันแล้วด้วยเราก็ทำใจได้ก็ต้องทำใจไปเรื่อยๆด้วยแต่เราก็ต้องทำให้น้องของเราที่ตอนนี้อาจจะอ่อนแอกว่าเราด้วยซ้ำในสภาพจิตใจอะค่ะให้เขาแข็งแรงขึ้นมาได้โดยการที่ไปขอร้องให้โดมช่วยค่ะ Yeah, so she said, from how she looked at it, so her relationship with Dome was short, right? And they had already broken up, but her relationship with Wee, her brother, I mean, has been her entire life. So that bond is a lot stronger. And so, ultimately she cared deeply for her brother and she wanted her brother to feel better. So here's a question that came up in lots of fan discussions. So we were a part of a lot of international fan Twitter spaces and things like that. And something that kept coming up was, how long did Pan and Dome date before they broke up? No one had an answer. Because we don't have translations to the novels. Right. So we have no clue. Did they date for a long time? Like a year, a few months? How long were they dating before they broke up? แพนกับโดมคบกันนานแค่ไหนคะก่อนที่จะเลิกกันเรื่องนี้ไม่ได้ถูกแบบว่าเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็ไม่มีใครแบบเจาะจงแต่จากการตีความของตัวแอปเองอะค่ะแอปคิดว่าประมาณหลักเดือนค่ะประมาณ
ครึ่งปีประมาณเนี้ยค่ะคือไม่นานเลยเพราะว่าในเรื่องก็เหมือนเขาก็อยู่แบบมหาวิทยาลัยด้วยกันแล้วก็เป็นเพื่อนกันก็เลยคิดว่าการที่ความสัมพันธ์ของเขามันไม่ได้หนักหนามากขนาดที่เขาจะ move on ต่อไปได้ยากเนี่ยค่ะแต่ว่าเขาไม่ได้คบกันนานสักเท่าไหร่ค่ะ So it wasn't really written down anywhere how long they were together, but from her understanding, it was, just a matter of months. So probably around like 6 months time frame. They were at university together, at school together. But it wasn't too long. So it wasn't that hard when they broke up and they had to move on. She was probably just more upset that he just wasn't talking to her, like telling her why. In the words of Portia, no one wants to talk to Dome. It's true. Oh, amazing. Okay, so we actually asked Chris and Portia this exact same question. We're really curious to know what your answer is going to be. Who do you think had more responsibility for Pan's feelings in this situation? Dome, her boyfriend, or we, her brother? คำถามคือใครควรจะรับผิดชอบความรู้สึกของแพนในสถานการณ์นี้ควรจะเป็นโดมหรือว่าวี ก็ถ้าตามเรื่องก็คือแผนรับผิดชอบความรู้สึกตัวเองใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆแล้วคนแรกเลยอ่ะที่แอปคิดว่าควรที่จะรับผิดชอบความรู้สึกแผนมากที่สุดอ่ะคือโดมเพราะว่าเขาไม่ได้บอกแม้แต่เหตุผลที่บอกเลิกส่วนน้องชายเราเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบมันซับซ้อนมากกว่าความสัมพันธ์ของการแฟนดังนั้นแล้วก็ความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองคนน่ะมันยังไม่ได้พัฒนาต่อด้วยดังนั้นคนที่แบบมีความรู้สึกให้คนอื่นถึงแม้จะเป็นน้องชายเราก็เหอะเขาควรจะบอกเราว่าเหตุผลมันคืออะไรอาจจะไม่ต้องบอกก็ได้ว่าคนที่เขามีความรู้สึกให้เป็นน้องชายเราแต่แค่บอกเฉยๆว่าเขาแบบมีคนที่เขารักแทนเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยSo she said, in the story, of course, Pan should be responsible for her own feelings, but in this question, it should actually be Dome that's responsible for her feelings because he never really told her anything. He never gave her any reason. Whereas for yes, we is her brother, but this, his situation was a little bit more complicated, right? Like it's a lot more. And at that time, Dome and their relationship hadn't progressed very far yet. So at least Dome should have told her, that he had feelings for someone else. Dome didn't have to specify who that someone else was, but at least he could have told her that he was feeling something for someone else. Yes. We agree. Literally, Apple is the only one that has agreed with Ayla. I said this basically word for word, and no one agreed with me. Everyone said it should be we. Chris and Portia both said we. I was like, no. Well, Dome's the liar. From what I understand, she's saying that he's responsible to tell for her feeling. Right. No, to tell her what was going on, what the situation was. That's exactly what I said. Ultimately, we was responsible in the situation from like start to finish because he was her brother, not to tell her what was going on, but to be like, you're my sister. You're wrong, we're right. I understand you both. Amazing. Team Ayla and Apple. Don't be transcends language. I love it. Okay, amazing. Yes. So to wrap up our You're My Sky, because we will talk about other things. Okay. We love some behind the scenes stories. A lot of these are newer actors, and you are a veteran. Was there any good behind the scenes stories with this cast that are so funny? มีเรื่อง behind the scene มาแชร์กันบ้างไหมคะมีเรื่องสนุกบ้างไหมคะจริงๆเรื่องในนักแสดง You Are My Sky เนี่ย
แอปรู้จักพี่เต้ก่อนหน้านั้นแบบก่อนทุกๆคนเคยเหมือนไปช่วยงานของสิงโตปรัชญาค่ะแล้วก็ไปเล่นมิวสิกให้สิงโตกันทั้งคู่ก็เลยรู้จักกันแต่ว่าคนอื่นๆเขาไม่รู้จักแอปไม่รู้จักเขาแต่เขาอาจจะรู้จักแอปอะไรเงี้ยแต่เหมือนเขากลัวแอปกันมากๆค่ะคือทุกคนแบบสวัสดีแล้วก็เวลากินข้าวเขาก็จะเหมือนแบบไปอยู่เป็นกลุ่มเล็กๆอยู่ด้วยกันเงี้ยแล้วเขาก็แบบไม่กล้าคุยไม่กล้าทักกับแอปอะไรเงี้ยเหมือนเขารู้สึกเขากลัวแต่สุดท้ายก็เหมือนน้องบูมอะค่ะเขาก็พยายามแบบว่ามาคุยเหมือนแบบไม่กล้าคุยเหมือนพี่จะตอบหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นทุกคนก็เลยค่อยๆกล้ามาคุยด้วยค่ะใช้เวลานานไหมคะกว่าน้องๆจะมาคุยกับ Apple ก็ไม่นานเท่าไหร่ค่ะอาจจะเจอกันครั้งที่2ที่3ค่ะก็เริ่มแบบมีน้องเข้ามาแบบชวนคุยบ้างแล้วค่ะตอนแรกๆคือเหมือนทุกคนกลัวว่าแอปจะดุอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลาแอปทำงานแอปจะไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะSo she said going in, she only knew Pite because they were in a music video together, Singto Prachia's music video. And she didn't know the rest of the cast. I think, the newer actors might have known her, but she didn't know them. And because, she doesn't talk too much when she's working, I think they were a little scared of her. So they were afraid to approach her. And it wasn't until maybe, 2 or 3 times filming together that, Boom took initiative and Boom talked to her first. And then after that, other members of the cast started talking to her a little bit more. Yeah, I was gonna ask, there's a scene at the end of the show during the graduation when Pan is like, hey Dome, after everything. He looks really scared of her. He looks really scared. And I was gonna ask, like, was Chris just actually scared of you? Is that what was happening? น้องคริสกลัวจริงๆหรือเปล่าคะ แอปคิดว่าตอนแรกน้องอาจจะไม่กล้าคุยกับแอปจริงๆด้วยค่ะคือแม้จะเข้าฉากด้วยกันไปแล้วอะค่ะหลังจากนั้นก็ไม่คุยกันเหมือนกันเพิ่งมาคุยกันตอนสักแบบเข้าไปแบบเจอกันหลายครั้งแล้วเหมือนกันนะคะแล้วถึงได้คุยกันนอกเหนือจากในฉากค่ะเหมือนน้องแบบไม่กล้าคุยด้วยมากๆเลย She thinks that he really was probably scared to talk to her in the very beginning, like even after being in a scene together, even afterwards he wouldn't talk to her. It took several, I guess, meetings and several scenes until he actually felt comfortable. He was channeling Dome. He just didn't talk. He was in character. Amazing. It's fine. Okay. So that was our You're My Sky discussion. We're going to talk about other things because we promised we would. And there's so much to talk about. Yes. Yeah. Amazing. So let's talk about it. The first time that we were introduced to you as an actor, so that I especially was introduced to you, was actually in Dark Blue Kiss. I love Dark Blue Kiss. It's a good one. I rewatch it all the time. It's one of my, we call them like comfort shows. I love Dark Blue Kiss. And interestingly, that was the first BL that you acted in. So I have so many questions, but we'll keep it simple. What was Dark Blue Kiss like? What was that experience like to film that show? Dark Blue Kiss ถ่ายทำเรื่องนั้นเป็นยังไงบ้างคะ จริงๆต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านั้นนะคะก่อนที่จะมี Dark Blue Kiss นะคะก็มีคู่ BL ในเรื่องที่แอปเล่นเป็นตัวหลักอะประมาณ 2-3 เรื่องก่อนหน้านั้นอยู่แล้วแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มีเล่นที่อย่าง You Prince นะคะในเรื่องแอปก็มีคู่ BL อยู่ในเรื่องด้วยทำให้เรื่อง Dark Blue Kiss เนี่ยก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรสักเท่าไหร่ในการที่มาเล่น BL ค่ะเพราะว่าเราก็ได้มีส่วนร่วมกับเรื่องราวความรักระหว่างผู้ชายกับผู้ชายอยู่แล้วนะคะแล้วก็อย่างพี่เตแอปก็เคยเจอเขามาก่อนอย่างพี่ป๊อตแอปก็รู้จักเขาเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนกับ The Earth ที่เป็นนักแสดงที่ GMM อยู่ด้วยรู้จักตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเข้ามา GMM อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้การทำงานในเรื่องนั้นไม่ยากเลยมีแต่คนรู้จัก
She said it wasn't very hard at all. So prior to Dark Blue Kiss, she was in other series that had BL scenarios in there, and so that made her feel comfortable. Made her feel comfortable acting in this BL series, and she also knew some of the actors already. Um, รู้จักพี่เตใช่ไหมคะรู้จักพี่ ใช่ เต พี่เต Mhm. พี่เต She knew Pite already, and so เตตะวัน Tetawan and a few other actors, and that just made her feel more comfortable. Very Oh, cool. yeah. And Kitty, the character, is a really cool character, actually. She's really fun. So what was it like to play that character? Because her relationship with Pod's character Yes. is really interesting. Right. กับพี่ป๊อตก็รู้จักกันอยู่แล้วด้วย ก็เลยทำให้มันง่ายมากๆที่จะเข้าฉากแล้วเล่นเป็นแฟนเก่ากัน She also knew him before filming as well. So when they went into scenes together, it was really comfortable, and she felt really comfortable with him. Mm-hmm. Yeah. So fun. That's amazing. And then another show that we are familiar with that I was a big fan of, which is Friend Zone 2. Chris is a very cool role. She's so cool. She's edgy. She like works in a Yeah. bar. I mean, I was a fan. And of course, it's one of the few GL storylines that we really get to develop, right? Because Kitty talks about being interested in girls, but we don't see it. And so with Chris in Friend Zone, we see it. So how did you approach playing that character? Was that as fun for you to play? Tell us about it. แล้วการแสดงในบทคริสใน Friend Zone 2 ใช่ไหมคะ ค่ะ น้องแอปเปิ้ลได้เตรียมตัวยังไงแล้วก็ได้ approach บทนี้ยังไงคะ คือต้องย้อนไปถึง T-Sit แอปที่เขาพูดถึงอะค่ะ T-Sit แอปก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับ Girl Love เหมือนกันเป็นเรื่องความรักหญิงรักหญิงแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยแอป T-Sit เนี่ยแอปก็ต้องทำการศึกษาทั้งในบริบทของศาสนาสังคมการแพทย์ว่าเมื่อก่อนในยุคแบบหลังแบบก่อนปีแบบ1990เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็เขามองหญิงรักหญิงเป็นยังไงแล้วก็มีข่าวในตอนนั้นเนี่ยว่ามันเกิดผลกระทบทางจิตใจยังไงอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แอปแบบได้ศึกษาอย่างเต็มที่มากๆในเรื่องความสัมพันธ์ของหญิงรักหญิงแต่ส่วนที่แอปต้องไปศึกษาเพิ่มใหม่ในการรับบทในเรื่องนี้ค่ะคืออาการของไบโพล่าซึ่งมันเป็นสิ่งที่ตัวละครตัวนี้มีทำให้แอปต้องไปแบบคุยกับเพื่อนบางคนที่มีอาการไบโพล่าศึกษาว่าเขาเป็นยังไงแล้วก็พ่วงกับที่เขาอยากให้มันออกมาไปในทิศทางไหนเพราะว่าตัวละครนี้มันมีความซับซ้อนหลายมิติมากๆค่ะค่ะก็คือน้องแอปเปิลได้ศึกษามาก่อนหน้านี้สำหรับอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็พอมาเรื่องนี้ก็คือศึกษาเพิ่มเติมใช่ไหมคะเกี่ยวกับไบโพล่าไบโพล่าเพิ่งมาศึกษาในเรื่องเฟรนด์โซนค่ะแต่ว่าเรื่องของหญิงรักหญิงแอปมีการศึกษาตั้งแต่ตอนทำก่อนหน้าที่จะทำทีสิทธ์แอปก็เคยรับบทหญิงรักหญิงแล้วก็ทีสิทธ์เนี่ยแอปได้ศึกษาเพิ่มมากขึ้นแบบอย่างละเอียดเลยค่ะทั้งแบบในวิชาต่างๆอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะค่ะ So she said, prior to Friend Zone 2, there was another series, Thesis ใช่ไหมคะ there was another series, Thesis ภาษาอังกฤษชื่ออะไรคะไม่แน่ใจแต่นี่เป็นชื่อละครภาษาไทยใช่ไหมคะชื่อละครมันชื่อ Stop Kiss ค่ะโอเคแต่ว่าทีสิทธ์ก็คือวิทยานิพนธ์นะค่ะ so she had to study so start over so before Friend Zone 2 she had another series that she was in Stop Kiss that she had to do a lot of studying for in terms of girl love and just before 1990 how did society think of them
how people reacted, the medicine around this. So she did a lot of studying for that series already. Now for Friend Zone, when she came into this one, she had to do additional studying around bipolar. Because this character had this condition, had bipolar. So that's what she had to do additional studying on. But, being in a girl love role, it wasn't her first time. She already, did some acting and did some studying around that prior to Friend Zone 2. Interesting. Yeah, that was a complex character. It was a lot. Again, it was a lot. Truly. Yeah. There was a lot going on in that show. That show was also a lot. The drama. Yeah. So in addition to acting, I'm really excited to talk to you about your directing a little bit more because, of course, we talked about you've directed some of our favorite BL boys and music videos before. But why did you decide that you wanted to kind of start directing since you started as an actor? น้องแอปเปิลได้มาเป็นผู้กำกับได้ยังไงคะเพราะว่าน้องเริ่มจากการเป็นนักแสดงก่อนใช่ไหมคะแล้วค่อยมาเป็นผู้กำกับค่ะก็คือสาขาที่แอปเรียนจบมาค่ะมันคือ acting and directing ใช่ไหมคะแต่ว่าตอนที่เราจะเรียนจบเนี่ยค่ะเราต้องเลือกว่าเราจะส่ง acting หรือ directing คุณครูก็มองเห็นว่าแอปมีความสามารถที่จะส่ง directing ได้เขาก็เลยให้แอปลองแล้วก็ตอนที่ส่งวิทยานิพนธ์นะคะทีสิทธ์นะคะก็คือแอปก็ส่ง directing ไปแล้วปรากฏว่าก็คนก็ชอบเยอะได้รับคำชื่นชมพอเรียนจบปุ๊บก็มีคนให้โอกาสได้กำกับมิวสิกวิดีโออะไรอย่างเงี้ยค่ะหนังสั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแอปก็เลยได้มีโอกาสได้เป็นผู้กำกับอย่างต่อเนื่องค่ะค่ะ So in university, she studied acting and directing. That's the name of her major. And then she wrote a thesis on directing, and people really liked that. And so after she graduated, she was given opportunities to direct several pieces. And I think it's just the continuous opportunity just led her to where she is right now. Oh, that's so cool. Are there any directors that you admire that you kind of would want to be like?มีผู้กำกับคนไหนที่ชื่นชมบ้างคะโหถ้าใกล้ๆตัวที่เคยร่วมงานด้วยก็คือพี่โจโจ้ติชากรนะคะเป็นผู้กำกับเรื่องเฟรนด์โซนคือแอปอ่ะชอบผลงานเขามานานแล้วตั้งแต่เรื่อง Karaoke Bangkok ซึ่งเป็นเรื่องที่แบบอาจจะไม่ได้แมสเท่าไหร่แต่ว่าถ้าใครได้ดูคือมันเรียลมากๆมันจริงสุดๆแล้วเขาเล่าเรื่องได้แบบดีมากๆเลยค่ะแอปก็ชอบเขามากแล้วพอเขาติดต่อแอปมาเล่นเรื่องเฟรนด์โซนแอปแทบจะไม่ถามด้วยซ้ำว่าบทคืออะไรเพราะแอปอยากเล่นกับเขามากๆเลยค่ะ so someone that's close to her is Pijojo who directed Friend Zone, and she had already known of him prior to that because he had directed a Karaoke Bangkok, right? And because it was very real, she really liked his work there. So when he reached out for Friend Zone 2, she immediately said yes. Like she didn't even have to know too much about it. She immediately said yes to him. Oh. Wasn't he involved in Bad Buddy? Yes. I think so. No, Bad Buddy is a 3 will be free. 3 will be free. We love 3 will be free. Yeah. I was like, we know the name. Yeah. 3 will be free is amazing. I mean, all those directors that GMMTV has in that. In their little. We follow them all. Yes. It's good. Some good stuff. Okay. So you're such an accomplished actor and director. You also sing. We've watched some covers. You dance. You do literally everything. You cook. You roller skate. I do everything. You're perfect. Is there anything you don't know? Are you interested in trying anything else out in the entertainment industry, or do you want to do more of something that you've only done a little bit of? What else can you do? น้องเปิ้ลทำมาเยอะมากค่ะทั้งร้องเพลงทั้งแสดงทั้งกำกับทำเยอะมากค่ะมีอะไรที่น้องแอปเปิ้ลยังอยากทำอยู่บ้างไหมคะหรือว่าอยากทำเพิ่มเติมคือถ้าในระยะยาวโตขึ้นกว่านี้ค่ะแอปก็อยากเป็นผู้จัดซีรีส์เองบ้างค่ะ
แต่ว่าถ้าในระยะอันสั้นเนี้ยก็แอปก็มีกำลังเรียนภาษาเพิ่มเติมแล้วก็ภาษาที่3ด้วยเช่นภาษาเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแอปก็ชื่นชอบทาง K-pop อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดว่ามันอาจจะต่อยอดบางอย่างได้ค่ะ ค่ะ. So she said in the long term, she would eventually want to become an organizer, a creator of a series. producer Yeah, of a series. Now, in the short term, she's also, learning Korean. She's a big fan of K-pop, and so maybe Korean will help, extend one of her many skills in the near future. Yeah, Very we cool. also love K-pop. We do. We're Oh, really? yeah. In fact, this isn't in the list either. I'm just curious. I'm also a once, and I've watched your YouTube videos, and I can't figure it out. I want to know who your bias is. in Twice Yes. Yu Jong-yeon Okay. Yeah. Mine is Diane. Nice. Oh, she's very cute. She's so cute. Yeah. She's so cute. Yeah. Okay, fun. Yes, we met at a K-pop concert Yes. Mm. That's how we met all Yes. those years ago. all those years ago. Which one? It was BTS BTS. in New York City. Wow, yeah. Yeah. Since then, They're and- very famous. yeah, Yeah, they are. Yeah, they are now because this Yep. was years ago. Yeah. Yeah. อืม and then อยาก we ไปดูคอนเสิร์ตมากค่ะแบบอิจฉาคนที่ได้ดูคอนเสิร์ตเพราะประเทศไทยตอนนี้ดูคอนเสิร์ตไม่ได้ ไม่มีเลยเหรอคะแบบคอนเสิร์ตใครก็ไม่มี มีคอนเสิร์ตศิลปินในไทยค่ะแต่ว่าศิลปินต่างชาติล่าสุดจัสตินบีเบอร์กำลังจะมาแต่ว่าปลายปี She said she wants to go watch some concerts because I guess because of the pandemic, Thailand just hasn't had any concerts at all. No one, well, maybe some Thai artists, but not international artists. And the upcoming concert is going to be Justin Bieber. Yeah. everybody's been posting about trying to get this ticket. Yeah. I know. I've been so sad about concerts. My joke was before the pandemic, my two hobbies were going to concerts and traveling, and you can't do either of those things during the pandemic. So I've had no hobbies. I started a podcast instead. It's true. That's what I did. Yes, a good idea. That's what I did. Okay, last but not least, what do you have coming up? Where You have series happening. What's happening? clearly you don't take a break. มีอะไรให้เราได้ชมอีกคะในอนาคตใกล้ๆนี้ ก็ตอนนี้กำลังถ่ายทำซีรีส์มีของแอปพลิเคชัน View แล้วก็มีซีรีส์ที่จะออนแอร์ทางช่อง GMM 25ค่ะแล้วก็ผลงานเพลงด้วยค่ะที่กำลังทำอยู่ค่ะ Oh, so she has series called Application View. View ค่ะ Mm-hmm. And then she also has some singing that will be released soon too. GMM 25 Oh, GMM 25. Oh. Cool. Yeah. Oh, and my songs Mm-hmm. Yes, her like songs okay. that will be released. Yeah. แต่ยังไม่ได้ออกใช่ไหมคะ ยัง ไม่ได้ ค่ะยัง โอเค ยังทำอยู่ค่ะ อีกนานไหมคะ น่าจะไม่นานมากค่ะไม่นานมากค่ะ Her songs will be released soon. I asked her, how long until they get released? She said not too long. So Okay. yeah, Okay. we'll keep an Hold eye on. out. Hold on. จะรอดูค่ะ จะรอฟัง ขอบคุณนะคะ ค่ะ Awesome. Okay. Amazing. Okay, so to finish it up, we loved chatting with you. This was so fun. We are going to play a little game called This or That. Ayla is going to read some things, Stuff. options, and you choose this or that. So, for example, Beth Ann, Oh gosh. Chris or Porsche, Nung Song Sam. Yeah? Good answer. Beth Beth Ann wins the game. Yes. So that's how it works. Okay. So, first up, Instagram or Twitter? Nung Song Sam. Twitter Twitter. Why Twitter?
เอ่อแอปเคยได้รับฉายาว่าเป็นเจ้าแม่ทวิตเตอร์เพราะว่าตอนแอป10 ปีที่แล้วค่ะแอปเล่นทวิตเตอร์ทั้งวันทั้งคืนแล้วก็คุยกับแฟนคลับทุกคนที่ส่งมาจนติดเทรนด์อันดับ1ทวิตเตอร์เลยค่ะ Oh, so she used to have the name the Queen of Twitter. เจ้าแม่ของ Twitter ใช่ไหมคะ Yeah. Like 10 years ago, she was on Twitter all day, all night. That's how she would talk to her fans. And it got to a point where she would be like top trending on Twitter. Oh my gosh. Yeah, 10 years ago. 10 years A ago. lot of work. Amazing. I'm impressed. We can't figure out Twitter. No, Twitter makes no sense to us. Okay, next one. And also for the listeners, as you know, we have switched this to Thai, so bear with me as I try and do this in Thai. Okay. Cafe หรือชา1 2 3 ชา tea. Ooh. I don't drink coffee either, so Nice. I get this. What is your go-to tea? จริงๆแอปเคยเรียนทำกาแฟด้วยนะคะทำแบบก็ไปแบบเรียนเยอะมาก เรียนเยอะมาก แต่ว่าขอเล่าตอนที่เรียนทำกาแฟนิดนึงว่าจริงๆแอปจะไปเล่นเรื่องเฟรนด์โซนแอปต้องรับบทเป็นบาร์เทนเดอร์แต่ว่าแอปดันไปเรียนบาริสต้าคือเรียนผิดประเภทอะค่ะจริงๆต้องชงเหล้าแต่แอปดันไปเรียนชงกาแฟ ค่ะ นั่นก็เลยทำให้แบบแอปกินกาแฟเยอะมากแต่ว่าที่แอปเลือกชาเพราะว่าแอปต้องดื่มชาทุกวันเหมือนแบบแอปติดมากๆแล้วก็ชอบมากแล้วก็my favorite drink is Thai milk tea. Oh, okay. So she shared a fun story. She's actually learned how to make coffee before. So of the many skills that she has and many special talents, she also knows how to make coffee. And when she took on her role in Friend Zone, her role was supposed to be a bartender, but she went and learned how to become a barista instead. But the reason that she chose tea is because that's something that she needs to drink every day. Like that's what she prefers. That's what she's addicted to tea every day. Interesting. I love it. Okay, next. หวานหรือเค็ม1 2 3 หวาน sweet. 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 It makes sense. Thai tea is sweet. Yeah, very sweet. Yeah. Very sweet. So what's your favorite sweet? What's your favorite dessert? จริงๆชอบทุกอย่างที่เป็นช็อกโกแลตเลยค่ะคือถ้ามีเมนูเขียนว่ามีช็อกโกแลตแอมก็จะเลือกอันนั้นก่อนนะคะถ้าเป็นเดสเซอร์ตนะคะ Anything that's chocolate and any dessert that has chocolate, that's what she'll pick. Very cool. Love it. Okay, next up. ภูเขาหรือทะเล1 2 3 ภูเขาค่ะ mountains Oh. We haven't had mountains in a while. Most No. people recently have said sea. Yeah. Yeah. Why the mountains? อาจจะเพราะว่าแอปอยู่ติดกับภาคเหนือค่ะแล้วจังหวัดของแอปคือไม่มีทะเลแอปเพิ่งเคยไปทะเลตอนแอปโตมากๆแล้วแบบอายุแบบ15-16ถึงเคยไปทะเลครั้งแรกค่ะแล้วก็รู้สึกว่าทะเลมันร้อนแล้วก็เหนียวแต่ภูเขา มันเย็นสบายแล้วก็ต้นไม้เยอะแล้วก็แอปผูกพันกับภูเขาอะไรอย่างเงี้ยThat's what she grew up with. So in her province, she's close to the northern region and there's a lot of mountains there. And she actually didn't get to go to the sea. She didn't actually experience it in real life until 15. Until she was 15 because it's her province is not near the sea. And so when she goes, she feels like it's hot and sticky and she's just not used to it. But the mountains are cooler and easier for her to she's more used to it. That's Yeah. awesome. It's my favorite. Yeah. Okay. Last one. ร้องเพลงหรือเต้น1 2 3 ร้องเพลง singing Yeah. Okay. Do you have a go-to karaoke song? oh okay what song เวลาไปร้องคาราโอเกะนี่ต้องมีเพลงไหนที่แบบว่าโอเคต้องร้องเพลงนี้ ตอบยากมากค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่แอปเวลาถูก
ให้ร้องเพลงแอปจะต้องร้องเพื่อเอนเตอร์เทนคนทุกคนข้างนอกดังนั้นแอปก็เลยไม่ค่อยได้เลือกเพลงที่ตัวเองชอบจริงๆแต่ต้องเลือกเพลงที่สนุกมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแอปก็เลยจะต้องแบบถามความเห็นคนอื่นว่าอยากฟังเพลงแนวไหนมากกว่าแต่ถ้าให้เลือกตอนนี้แบบที่ร้องบ่อยมากๆเลยชื่อเพลงพูดอีกทีของพี่คริสติน่าค่ะโอ้รู้จักค่ะรู้จัก ใช่เป็นเพลงที่แบบร้องบ่อยมากแล้วคนจะขอให้แบบร้องเพื่อให้งานเขาสนุกมากๆอะไรเงี้ยค่ะSo she said usually when she's singing, it's mainly to entertain the audience. So it's usually not her own choice what song she sings. She'll ask other people what they want to hear. And you know, she chooses a song that's lively and that's fun. But I guess one song that she's been singing a lot recently is Pudik Tea by Christina Aguilera. ใช่ไหมคะ? ใช่ค่ะใช่ and she's a well-known singer. She's been around for decades. This song Pudik Tea means say it again. And I think that's from the 90s. ใช่ไหมคะยุค 90 ใช่แบบเก่ามากๆใช่ so it's a song from the 90s. That's what she's been singing recently. And it's a fun, really upbeat song. Fun. Cool. Do you ever try and sing twice at karaoke? มันคือในไทยมันไม่ค่อยมีแบบคาราโอเกะที่เป็นภาษาอื่นเยอะสักเท่าไหร่ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าร้องที่บ้านน่ะแอปก็คือสามารถร้องได้ส่วนใหญ่จะร้องเพลงเกาหลีด้วยซ้ำค่ะใช่แต่ว่าถ้าร้องแบบข้างนอกที่เป็นร้านคาราโอเกะจริงๆอะค่ะมันไม่มีเพลงเกาหลี So if you go to like a place with karaoke, if you go outside of the house, in Thailand, there's usually not very many international songs. So she doesn't really get to sing anything else other than Thai songs. But at home, she sings everything. And she actually prefers Korean K-pop songs at home. Yeah, so there's a Korean karaoke place where we live. And I have one K-pop song. It's from my favorite, like my ultimate K-pop group. I have it memorized. I sing it in public. It's very fun. So if you ever come to America, we'll take you to the Korean karaoke place and you can sing K-pop. Wow, thank you. แอปอาจจะได้มีโอกาสไปอเมริกาแบบไปเรียนแบบช็อตคอร์สนะคะไว้ถ้าแอปใช่ค่ะอาจจะไปเรียนอีกแล้ว ไปเรียนแบบทำมิวสิกวิดีโอค่ะแต่ว่าอาจจะไปแบบ1เดือนอะไรเงี้ยค่ะก็รอให้สถานการณ์ดีขึ้นก่อนก็หวังว่าจะได้เจอกันได้ค่ะไปเรียนที่รัฐไหนคะน่าจะ LA ค่ะไปเรียนแบบNew York Film Academy ค่ะค่ะใช่เขาจะมีแบบให้เขาจะมีให้เวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าอาจจะไปแบบถ้าสถานการณ์ดีขึ้นSo she actually might be coming to the US, but she's waiting for, you know, the pandemic and everything to get better. But she might be taking a short course. So more education, more learning, and building new skills for her. But it'll be a short course in, you know, filmmaking and music videos. Yeah, ใช่ค่ะ Yeah, filming for music videos. It might be like a 1-month course, probably in Los Angeles. So we'll see. Yeah, so hopefully she gets to come. Yeah. We can't wait to follow your adventures. Yes, we can't wait to see. And then, of course, the one thing a lot of fans love to ask is what's on your playlist? What songs are you listening to currently? Yes. ชอบฟังเพลงอะไรคะใน playlist ขอดูแป๊บนึงนะ She's gonna check. It's a real answer. Yes. It's real. I love it. ไม่ได้Rosie John Mayerช่วงนี้ฟังเพลงนี้บ่อยค่ะแล้วก็Every Summer Time ของนิกกี้Fun. Straight from the source. Yes. Love it. We had fun. So much fun. I had fun. Did you have fun? I had fun. Apple Wani Sanuk Maka.
สนุกมากค่ะ very fun แต่ว่าขอโทษที่แอปอาจจะแบบว่าพูดไม่เก่ง โอ้ยดีไม่เป็นไรเลยค่ะนี่น้องแอปคุยเก่งค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ So she apologized. She's like, sorry if, I'm not very talkative. I'm like, no, not at all. Like, she's Oh very my talkative. god, you were very talkative. แต่ว่าขอชมที่แบบหาข้อมูลมาได้ดีมากๆเลยค่ะคือบางที่ในไทยเขาอาจจะหาข้อมูลได้ไม่เยอะเท่าที่นี่ด้วยซ้ำ Oh, okay. So she wanted to give a compliment and said, you guys were very great in gathering information, investigating. And so she said, even some places in Thailand aren't able to gather this much information. So kudos to you. Wow, thank you. As international fans, we do a lot of internet Yeah. searching. very nice Amazing. Yes, and so thank you for being here with us. ขอบคุณมากค่ะที่คุยกับเราวันนี้ค่ะ เก่งมากค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ This has been Let's Talk BL. Don't forget to like, subscribe, and follow all things Let's Talk BL at Let's Talk BL. อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็ติดตามพวกเรา Let's Talk BL ด้วยนะคะ เย้